güzel demişti. Perilerin annesi gitmiş bir ormana. Ormanda onu yakalamışlar ve kötü şahinler dermiş. Kötü şahin, ben kusadım demiş. Kötü şahin derdi, artık koşalım demiş. Hayır kızım, ben burada kalacağım demiş. Ben burada kalmayacağım ama çabuk. Ama sen benim çok güzel olduğumu söyleyeceksin. Evet de seni çok severim ablacığım demiş ki. Marlina Pony gitmişler bakalım. Orada dinlermiş. Bu hayat çok güzeldi ve Pony'ler Barbie gitmişler. Peri Pony ve çok akıllı durmuşlar. Anne sen nerede de? Hadi